La nuit est tombée, le jour se levera. Si de tout temps, pendant longtemps, nous avons toujours dit que notre vie n'était qu'une survie, et que dire à présent depuis que la nuit s'est installée en plein midi? Cœur en feu, âme désarmée, grenier consumé, héritage incendié, tranquillité troublée. Qui a donc osé jeter du piment sous nos pieds? Personne n'a bronché. Même pas le chef n'a eu de ton levé. Le bourgeois dans son nid parla à midi dans une langue que personne ne comprit. Elle est grave l'heure, la détresse est dans la demeure. Trêve donc de divergences futiles et d'antagonismes puérils. Trêve de tergiversations inutiles et de désaccords futiles. Tout ce qu'il y a d'utile, c'est d'éteindre le feu comme on peut. Tout ce qu'il y a d'utile, c'est d'être unis autour du puits où gémit le Mali. Tout ce qu'il y a d'utile, c'est d'être armé dans la nuit que traverse la patrie. C'est tout ce qu'il y a d'utile. Quand arrive le temps de l'ultime urgence, que les forces du progrès s'enlacent et s'élancent pour marcher vers l'émergence, c'est tout ce qu'il y a d'utile. L'alarme avait pourtant sonné depuis longtemps, depuis les cris des femmes scellées, depuis les pleurs des enfants apeurés, depuis les plaintes des frères massacrés, depuis l'appel des réfugiés. L'orage, cet orage était pourtant à prévoir. De gros nuages avaient longtemps assombri l'horizon. Le ciel longtemps était noir, aussi longtemps que le peuple au désespoir. Ces sauts dans le néant, ces bonds dans ces fossés béants étaient pourtant à prévoir. Car trop de lâcheté royale, trop d'attitudes déloyales, trop de questions mal gérées, trop d'erreurs inavouées, trop de laisser aller, trop de mouches dans la louche, trop d'affaires louches, trop de silence coupable, air cocaïne et regrettable. Le fond de l'abîme était à percevoir, même si personne ne voulait rien voir. Et puis une nuit et un matin, des coups de feu par les mutins, et un spectacle en plein air alluma le feu dans le cœur. Le Mali dans deux gouffres, la démocratie en souffre. Mes frères broient du noir, le peuple crie au désespoir. La guerre coupe les têtes, la guerre trouble les fêtes. La guerre vide les terres, la guerre fend les cœurs. Le Mali crie de frayeur, la Syrie pleure de douleur. Les Maliens rêvent de bonheur. Voilà qu'il fait nuit, il est à présent minuit. Le jour doit surgir, la nuit doit faiblir, la guerre doit finir. Le nord dans le puits, le sud dans la nuit, voilà que nous sommes réduits. Le Mali à ce pilori, je suis sans appétit, réclame un sursis. Frères et sœurs démunis, père et mère réduits, le jour sortira de la nuit. Quand passera minuit, l'aube viendra défoncer la porte de la nuit pour que se lève le jour sur le Mali.